Je ne fais jamais de commentaires, vous savez bien. Je vous souhaite tous encore une fois joyeux Noël et bonne année. Et puis on se voit en janvier. Allez. Li pou donn deklarasion. Li pou donn deklarasion la. Li pou donn deklarasion. Non, li pou donn deklarasion. Ou retabli, misie Soodhun? Wi. Ou koler pase, ou koler? Voilà, koumsa, nou ti koler. Ou pa ti vinn parlman mardi. Non, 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 pa ti vinn, ti malad. Bien. Bien, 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 oui. Merci. Comment c'était ? Ça s'est très bien passé. Pas trop senti. Me ena 60 poursan tiket, bann la ena 20, 20, ena 16 minis, bann la ena kat. Kouma nou pou sorti nou tousel? Mo pa le fer enn zizman de valer. Zot inn pran enn desizion pou ale, zot inn ale. Le gouvernement est fort, hein, li la, li stab. Nou konfian ki nou pou kontign fer nou bon travay e lepep va trouve. Joyeux Noël. E mo kone zot inn travay bien dir, parey kouma nou osi nou travay bien dir pandan tou enn lane. Alor, mo swet zot enn meyer ve e ki apre lerla nou retourne lasemenn prosenn, nou kontign travay. Mais là, on retrouve tout seul dans numéro 18. Donk, kouma ou antam sa lane 2017 la, sachant ki ou tousel depite gouvernman dan nimero 18? Minis gouvernman. Wi. Me mo kontign travay pou lasirkonskripsion, parey kouma toultan mo'nn fer. Okontrer, aster mo bizin travay plis. E mo'nn zwenn zot tou dimans e lindi. E nou explik zot vremem ki nou pe al fer lane prosenn dan lasirkonskripsion. Mo panse ena bann zafer fantastik ki pou arive ek bann abitan Quatre Bornes, Belle Rose. Zot pou bien gate la, lane prosenn, an term tou bann devlopman ki ena. Ravi Ramano, ki leader de la majorite, ou'nn koz ar li? Mo pa kone, ou bizin demann li. Kifer ou pe demann mwa? Li ena enn konversasion, ena bann rimer ki li pe press the floor. Non, mo pa kapav fer bann komanter ladsi, biensir. Me Kavi ek mwa, nou bon kamarad depi bien lontan, nou ti pe zwe rugby pipe ansam, ti pe zwe foutbol ansam. Enn ti sagrin ou kamarad Xavier, li la? Non, Xavier, se enn kamarad ek nou'nn fer boukou travay dan lasirkonskripsion pandan 2 an. Me le travay va kontigne, biensir. Bonne fête, bonne fête tout le monde, bonne fête tout le monde. Merci à vous aussi. Sa premie Konsey de Minis san le ble, ou dir kouma sete lanbians? Très relax, serein, great. E kouma ou antam lane 2017, zisteman, lefe ki dan le gouvernman, mintnan, ena zis le MSM e le ML? Ou kone, Premie Minis fek dir, later kontign tourne. Ou lider inn vinn nimero 2 di gouvernman. Kouma zot viv sa, ou ML, hein? Très content. Très content. Merci. Écoutez, évidemment, les responsabilités ont doublé. Nous avons passé un très bon conseil. Moi, personnellement, Xavier était mon voisin au Conseil des ministres. Je regrette l'absence de voisinage, mais j'ai un également bon voisinage maintenant. Mon voisin immédiat, c'est le Premier ministre lui-même. Nous avons travaillé, bien sûr, comme d'habitude. Quant à moi, je me suis attelé à mon dossier tourisme depuis que j'ai pris la fonction. J'ai voulu contacter et rassurer les opérateurs. Premie Minis inn anons enn remaniman avan larantre parlmanter. Eski ou pou reklam bann Marokin adisionel pou le ML? Ou kone, mwa, dan lavi, zame mo pa'nn reklam nanye, zame mo pa'nn demann kwa ke se swa. E se enn kestion de filozofi. Donk, la kestion de asize, marsande, fer santaz, li pa dan mo kiltir, li pa dan mo behaviour. Eski si bann depite indepandan de lopozision rezwegn le gouvernman, se sera sou le MSM ou pou akey zot? Nou pe koz Lesjongard, Ramano, Barbier. Kan ou nom mwa bann non, otomatikman ou anpes mwa reponn. Mersi. Nou kapav atann nou enn meyer fournitir delo. Pardon? Enn meyer fournitir delo an 2017? Ah ben, contrairement à ce qui certaines personnes pensaient, au fait, la fourniture d'eau finn bien améliorer, même si nous, en période de sécheresse, les chiffres sont déjà très éloquents. Et évidemment, li pou kontigne en améliorant 2017, 2018. En tout cas, je souhaite à tout le monde, tous les Mauriciens, Mauriciennes, joyeux Noël, bonne année. J'espère que l'année prochaine portera beaucoup de bonheur à tous les Mauriciens. D'accord. Et sinon, comment s'est passé le conseil sans le bleu rouge? Ben, le konsey, on travay dir, comme d'habitude. On continue à travailler dur. Allez, bye bye. Joyeux Noël et bonne année à vous. Merci aussi, pareil. Sinon, konsey, kouma pase? Très, très bien passé. Nou la pou fer enn travay, le travay kontini pou le devlopman di pei. Top TV, news as it happens.